idame imuncu mantayi mama. Ngibona akho bantu ngaba mfethu. Ngibona engibonayo njalo. Boy, akuthini boy. Sohlala time xa ifika boys. Akho umsebenzi apha. Satilivale namhlanje mfondini. Qale mfuna zindashi. Jongana ngapha mfethu ingathi ikhona imali pha. Zatsho kweza office ifondini. Yabo, hlanza fumana mhlawumbi imali pha kweza office. Noko kubantu fondini. Thana sinikile isitici. Yabo. Hawu nobuqhoniwe. Ngiyabona uba kuvaliwe kweza office. Funeka ukugubhula phasi fana imasi bakho esinye time. Singatyi notya funa yana thanda susamla ubona. Jonga ke mfethu mamela yabo. Asahambe ke apha ebhetele fondini boys. Mna sendingisula imali ngapha yabo. Naso fana njengezigqinya zalapha eAde wena. Sam. Yazi ntoni mfethu? Ngoledi mani ngiqala phandle ngijonge ndikhwaza fondini andipanishe lawo. Boni. Hayi nawe uphambene fundiswa ngapha egqibekuza beAde wena. Ngakhuluna beAde fondini. So ke ufeza ukuthi ndiphambene mna. Phambene mna mfethu. Ingxaki wena yofethu inqondo wakho mfethu. Mamela mfethu andithi uphambene yabo. Kusiyani mani mfethu uthi ungapha isamkelo mani bone. Ndinokudala siphumlisa wezingene offices ndawo singazazi. Ngiqala ufika beAde uthini. Yabo. Manje angiqala ufika mani ngidala funa. Xa plans uthi manje isamkelo xa uthi ubantwana fondini. Kwekwe masame sobona abantwana fondini. Masambe mani. Yoy, yatsho le ngoma nje yami la uyibone. Ayatsho mfethu. Kungasibalingela abantwana. Abade bafika abantwana. So sithini ke Ngibuza apha kuwe. Rozi. Emsino mani. Wena nokuqeda ngojayiva mawe uthini mani.